календара сёння нейкія вырабы. Ён там штосьці вырабляе. Ось, бо выбарамі гэта не з'яўляецца абсалютна. Але для нас важна сёння сказаць і нашаму ўраду, што гэта не беларускія выбары, каб іх не прызнавалі, і патлумачыць у тым ліку навакольнаму люду, што ў Беларусі таталітарызм, што ў Беларусі палітвязні. Таму сёння вось у нас плякаты, бо не могуць быць ніякіх выбараў у краіне, дзе тысячы, можа, нават дзясяткі тысяч палітвязняў турмаў, і кожны дзень прыходзяць навіны, што новыя і новыя палітвязні з'яўляюцца. Там забралі 20 чалавек, там забралі 20 чалавек. Увесь час. Адны такія навіны. І трэцяя наша тэма сёння гэта, што Лукашэнка здраднік, што ён не прадстаўляе беларускі народ, што мы падтрымліваем нашых сяброў украінцаў, нашых братоў, а не стаім на баку расійскай крывавай імперыі. Што ў гэтай вайне удзельнічае сатрап Расіі Лукашэнка, падтрымлівае яе, усе заводы зараз працуюць на расійскую вайну, а не беларусы. Беларусы супраць гэтай вайны. Таму сёння мы сабраліся у падтрымку нашых палітвязняў, у падтрымку украінскіх братоў і супраць расійскай навалы і супраць гэтых псеўдавыбараў, каб наша краіна не ўспрымалася як быццам прадстаўленая Лукашэнкай толькі з-за таго, што ён правёў нейкія фальшывыя клоунады. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве!